Hello, I giving baboy na may rakpam. Nahanam pamas di sorgi wapaw ta na bagida maglakpiba ang sige magkatagachari. Agi prathna di nahak na takdi ba wapaw ang sige mapal na isor buhay na nungsiba amasung mahaki mi aduga mahaki singlup buhay na nungsiba sini. Diba ehak na nahaki na pamda nolukchoning ba dudi nahak na takdi ba wapaw asina. Nahak na nahaki singlup ta pipam tok pa nahaki commitment amasung nahaki singlup ki luching ba singi makapon pam tok pa adugi mahuti silhan bigano. Adu ba wapaw sige mapal na. Nagising lupa hinanong siba, nagising lupa luching musing buhay hinanong siba, at quite maruoy na, isuri matik mangalig na magtihing ba punsi na chakot pa adu, eki pratana ni. Ibang umaki wapaw, taminas. Mayamna changbiduna ahakaluna Galatia padu ama pada taruk tagina tara faubada hangdopi hariba shorgi wahesi mayamna adomadongi bible yengbiu ahana mayamgi masinduna atok charake shorgi wahina sumna haibi Kristi tauzana kobiba mangondagi tongan ba aphawa pau amada na khoina asuk thuna leithokiba sida aina ngai masi atopa aphawa pau amanate adubu na khoibu wahaliba mi kharana Kristi aphawa pau bu serana hanba pam aikoina na khoida sandok lamba aphawa pau adudagi ona tainaba aphawa pau ama aikoi magna natraga sargadagi tut amana sandok labadi mahak sira function aikoina nakoida hana haikiba adu aina su amu hanna nakoida hairi nakoina fangkraba aphaba wapau adudagi tongan ba ama kanagumana sandolabadi mahak sira function maramdi aina hojik mi singna natraga ishorna yanaba thiribra natraga aina mi singbu pelhannaba thiribra maramdi ai hojik fauba mi singbu pelhannaba hotnaram labadi aina Kristi manai oiram loidabani masi shorgi wahai ni ko ishora haijam masi ipa akoi nangona lakchari nahaki wahi tidok jagadori akoi bu tengbang biu akoi thamoi pumba yauna nahaki wahi ase pazabada duga ahang nisu sandok sabri pai shor nahana mateng pang biu Kugi paapna amasung napal na maram oiraga wapao si taning loidaba kudimak tige kuibu kanpiyo nahapu kaurang ba hena pinapiyo haijaba kudimak singasi Jesu Kristi mingdani Amen Silop ki silauk sing akugi silop ki silauk singi marakta kanagumba amana aphaba wapao tu thajaraktre hairabadi khoi kari tawbani natraga makhoi singi punsi dagi aphaba wapau dagi laithokduna punsi hingba uraglabadi akhoi kari tawbani natraga aikhoigi punsina aphaba wapau dagi laithokduna isagi aningmana phare haina khanduna punsi hinglabadi madugi mahi kari oigini haiba si akhoi wakhal tawkhrabra mioi amana kanbiyo fangnaba amata ngairaba lambi adudi aphaba wapau asida thasaba aduni achumba aphaba wapau asida thasaba asi aduga hariba aphaba wapau asi ani suna leite atopa aphaba wapau haina kaubasu leite olna mafam asida utnaba aduga khanghanaba hotnaribasi aphaba wapau amakhak lei aduga hariba aphaba wapau aduda thasaba singna Cena leptuna hingba asi polna pami duga hariba asimak ishona aikhoigi punsidike pamba aduga silup asida su ishona oheningba asi ngasigi text pada taruktagina tara asida title haiba taragadi atopa aphaba wapau leite aduga hariba sigi mapung oiba waro adudi asin Thajabasa
achumba aphaba wapau aduda chena lepu maramdi atai atopa aphaba wapau khudimak aranbani. Christians stand firm in the true gospel, for other gospels are false. Aduna aihangna asigo pau asigi mapalna ai samagna aduga aikhogi silup khudimagna tohanjning badudi asi achumba aphaba pau asida chena lepa amasung lana tambiba singbu thingba asini lapada taruk tagina tara phawba sida yengbo oiba taragadi saruk ahum thokna khaidokpu yai pada taruk tagina taret nipan digina mapan amasung tara haiba asini taruk amasung taret asumna haibe thajabasa achumba aphaba pau dagi laithokanu maramdi atai atopa opau laite pada nipan amasung mapan thajabasa ona tainaba aphaba pau da thajagadaba amasung lana tambibasingdagi chekshilu maramdi maduda ishorgi sira lay aduga pada tara thajabasa ishorna yaba adu thiyu maramdi mi singbu pelhannaba honabana aphaba wapaupu serana hali haribasi mapung oiba wakhalon idea aduga saruk sing khaidopasing aduni Paulna anuba walemnabagi singlupta sithi sing iba matamda ahanbada khurumjabagi siruk haibidi greetings and salutation uba fangi madu gi hek lorba mathangda leramliba silupki mising adugidamakta ishorda thagatpa amasung haijabasing ekhoina uba fangi haribase ekhoina Romiada Corinthiada Ephesada Philippiada aduga Colossia aduga atopa atai Paul gi sithi sing ubo tar yengbo tar ekoi soidina uba fangani siluki mising adugidamakta ishorbu thagatpa amasung haijaba uba fang adubu hariba Galatia gi silup asida yengbo orbadi atai atopa sithi singdagi khenaba amakhak ekhoina uba fangi hariba dudi Paulna sithigi ahoboda Galatia gi misingbu khurumjibagi wahi pada amadagida manga phawba sida khe hek lorba matungda ishorbu thagatpa kari amata tawdana makhogi silup ta thogliba problem adugi matangda haiba haurai aduga thogliba samesya natraga kudong tininga oiba thodok adudi Paulna makhoida aphabu pau santoktuna thanamlaba aduga makhoinasu thajaduna lehauraba matungda Paulna makhoibu thadutuna hek chatkhibaga thokpa thodok hariba Galatia gi thajaba singna Paulna sandolamba wapau haibadi Jesu Christa thajaba khaki mapalna chumhanbiba natraga arangkubam phangi adubu masi wayen ya thangi mapalna natte haina sandolamba adubu jiyudigi lana tambiba kharana atopa thabak kharasu tawgadaba leiri haina lana tambiba ekhoina uba phang hairibase ekhoina Galatia padup ani pada taraga tarukta yengbo oba taraga uba phangani masina maram oraga Galatia gi thajaba sing aduna hariba lana tambiba asida laithokhiba ekhoina thengne adubu hena wakhal tawgadaba dudi karigidamakta Paulna Galatia gi thajaba singidamak isorbu thagatpagi mahutta makhoigi asoibadada wa haiba hauruklibano haibasin maramdi Galatia gi singlupta thoklibasi yamna kudong thiningai oiba maramna miyoi amana kandibe fangnabagidamukta Jesu Christa tobikhraba thabak adu gi mapal khaktana yade aduna wayan yathangi thabuksu tawgadabani haina hairakpa oirabadi madu yamna kudong thiningai oibani aduga haribado kudong thiningai gi oiba tambibani matambudu leiriba jiudi sing aduna tambiriba dudi ishorgi imungda yaungnabagidamak ishorgi macha sing oinabagidamak un kakpa mathau tai haibasi makhoina tambi maramdi Galatia singlup aduda yauribadu jihudi amasung atopa jati singi miyoi sing haibadi Gentiles yaw duna hariba tambiba asi thajaduna laithokhiba matamda miyoi aduda oigidoriba adu lomba naidana sibani ishorgi asauba fangadoribani
ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯄꯣꯜꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯂꯥꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯜꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯨ uba fam loina Paul na Galatia city asi ibagi mapalna Paul na toriba thagol asi Christna kauthokpi bagi mapalna thagol asi torokpani aphawa upa osi sandokpani haibasi ngak thoknaba mahan city asi ibani aduga lana tambiba mising aduna Paul na toriba thagol asi mixat thihanaba torokpa matamda ngak thok sananab ikiba city amasun mahagna ngaktok sarib adusu mahaki napalna maram oraga nate aduga lana tambiba mising aduna achumba aphabo paw adubu sarahananba pambalurena lana tambirakpaki maram aikoina khangmagumna policy aphaba pakhon chatpan mahagna Galatia silubasi ahanba amasung anisuba missionary khongchapta lekhalamba silub amasun mahangna lingkalama singlub asida lana tambirakpatu mahangna khangba amasung taba matamda mahak tuminna leite maramdi Galatia gi singlub ta tholibasi norok amasung sarga chatpagi matangda achumba aphawa paw aduda chena lepa oirubadi sarga chatkani aduga karigumba atopa wapaw aphawa wapaw aduda laithokhiba oirubadi norokta satkadoribani haribasi polna sapchana khangbagi maramna Galatia gi thajabsing adubu cheiba amasung pap adu khanghanba lorena achumba aphaba wapa aduda mai onduna halaknabagi tamakta chithias ibani akoina pada tarotagina tara phawba asidi yengba orobadi miyoi ahum yawba akoina thengnagani ahanbada Paul anisubada Galatia gi thajabsing aduga maroina ahumsubada lana tambiba Judiki Ozasing Sukun Uba Pangan Adana Kuna Yang Bayabadi Galatia Asigi Apumba Siti Asigi Mapungiba World Otudi Asini Tazabi Mapana Sumhanibani Haibasi Unaba Pona Iki Adana Koi Hosik Pada Taruk Asida Koi Yang Minasi Christigi Tauzana Kobiba Mangondagi Tongwanba Apau Amada asuk tuna laithokhiba asida aina ngai akoina pada taruk asida yengboirabadi pakhachaba Paul asti asi ngappa mawongda phongtokpaga lorina iba asi akoina uba fangi duga harib angakpa asi icham chamba mawongda nate masi asawbaga loina ba amasung Galatia gi silupsingda leiriba thajaba sing adogi pap adu khut thinduna takpan Kudamana harabada aikogi singlupki marakta asidagi Christian ama oinabgidamak su Christagi thabak aduda thajaba khaktana yade adubu aikoi miyoi bagi oiba thabak kharasu hapsingidaba wali haina hairakpa aikoina aikogi nakongna tare haina khalasi kai kari tawgani natraga kari fawgani lorena aikoi kari pakhum pigani aikoi harawatra Hoi hoi chumi hai gadra koi hai roi akoi na madu taw matamda yamna ngakpu phawguni karinum hangna hairis masi bible na tabiba manate aduga aikoi na thajaba ama sunnate haina aikoi na khangan aduga chamanana Galatia gi singu basida Paul na mahaki reaction magi magi pakhum dukut ui Paul na tambiramba aduga makoina su thaja hauraba afaba paw adudagi laithokhiba haibasi maroina Paul dagi laithokhiba nate makoina laithokhiba asi ishor dagi makoibu aran khubum gidamakta kobikhiba ishor adudagi makoina laithokpani aduna Paul na Paul na pamadi makoina asum haina laithoktina lekhiba oiraba aduga makoina di Christiani haina khanjina leibo orabasu makoi sarga changlo hebnis Paul sapchana khang
So mahakna toriba thaba adugidamata mahak yamna serious oi tayang tayana mahakashu laude Paul na asum haina city hek horpaga thagat pagi mahota pap khangan bagi review to bagi han ho bagi maramdi ekoina mati padup taret pada kulhum taida jisuna haki wahi adu tabu ningsing minase aina kedongoi dasu na khoibu khangkide he ain toksa dabasa engon degi sathokro hariba missing ase tagma pamada leringa da kristani haina kausu khiba missing ngaktani church ka khiba opau sandu khiba disu gi tung ele haina khanji khiba missing ngaktani adubu sarga changam laida disuna masak khangbiram daba thajabani haina leramba missing ngaktani hariba si oigini haina polna galatia gi missing adu khang haibi maram adugi maram nam han si ikhibani asiga wahi asi harak madam da koi kari fawe church kan pastor oina sargadigi norokta chatkaduribani aduna hariba tamiba si thajaba amana khwaidagi maru oina lawgudaba ahauba tambiba makhal manungsingi manungda amani makoina tawriba si ishorna jisu christagi mapana tobi khiba arang thubamgi thabak adubu apung phadi haina lawbani Kuna tawriba si isorbu miraiba Galatia gi thajaba sing aduna atopa aphabuwa pau amada laithokiba si polna tambiba wa lauba hiram khara adu makoina hapchinba natraga haib in bagi mapana thajabai pusiromda sakholakpa ama natte adubu aphabuwa pau adudagi laithoktuna satkibagi wa aduni polna mahumasida uribasi duga mahana so haibasi adu warabadi karigidamakta Galatia gi thajaba sing aduna asuk thuna aphabu wapau amada laithokibagi maramase kari waramani hari basing obasida saglali basi maroina atopa jati singi mioi haibidi gentile sing natte akhui bulana tambiri basi maroina matamaduda leiramliba Jerusalem gi church tiki lakpani haina haijaba Jehudi gi oja sing Pharisee sing Masigi matang na aikoina pakon chupagi pandu taraga banga pada amada koina yeng oiba taraga ubu fangai madada sumna hai Judiyadagi mi khara laktuna ichil naw singda asumna tamlam moksigi athang matuk inna na koina unkak trabadi na khoibu kanbiroi asi singse Judiyadagi lakpa mi singduna haire asi hek haibu loibaga Paul amasung Barnabas adu reaction Maduda Paul amasung Barnabas na makoiga yanadaduna kanna yenaki Paul tambiriba duga hojik lakliba chaliba mi singa duga tambirib jatung badi khenar Paul na tambiribsna thajabi mapana chuhanbiba aduga lana tambiba mi singa duna kari moksigi wayan athangi matungina dakoin un kaktrabadi tambiba phangloi sraga chatloi haina tambiba chufa akoina hojik uriba mafam asida yengoiba taragadi Paul na tambiriba asida yadaba missing yana lai aduga hariba missing asi Paul gi matamda khaktada natte Jisu Christ gi matamda su ukoina uba fangi Jisuna thagol gi namak aduga wapau sandukna bagi namak chatpa mafam kudimakta adubuk chatpa adubu Jisuna tambiriba adubu yadaba amasung yetnaba honnaba missing shulai maroina mukoi sing ase Pharisee sing sastra gi oja sing Waya ting khang haina leiba ishorgi wahi haina khang ni haina leiba mi sing hari basi makoina Paul da su to makoina Galatia dagi satkhibaga makoina chilu basida lakliba makoina Paul na tamri baduda hapchin bagi thabak adumak uba fa makoina kari hai kharaga hapchin gi da watli maramdi Jehudagi chatnabi da ishorgi imung da yaungna bagi damak atopa mi singna kari toba mathau tai makoina tambi un ta mathau tai Lana tabiriba mi sing asi Pharisee sing oibigi maramna makhoida Moses ki wayan yathanglai Jehudi sing gi oiba chanabi sing makhoi khangi pai aduna lana tabiba sing aduna kari hari nakhoina hojik thajariba aphawa pa adudagi iram amma hapsingadaba watli madudi unkak pasi masi taba matamda phataba oina kari sumande maramdi masi chanabi amani aduna Galatia gi thajaba sing aduna
laina hariba tambiba sida laithokpagi maramsu amani atopa maram amana haiba oiba taragadi karigidamukta Galatia thajaba sing aduna yam laina Paul hek chakhibaga atopa phawa pawmata laithoklibino haiba oiba taragadi leriba Galatia thajaba mi sing adu thajabada mapung phaba saukhatba aduga aphaba wapawgi maramda hena bhab taba watpagi maramnasu waramba yai maramdi makhoi thajaba oirakpa kuidri naungna pokpa kuidri amaramda hairabadi pigliba anga amada mithai pijaraga aikhoina haiba adu yaranabagi damukta themba adugi mawongdani tori ishwargi wahi kaya khangdaba aphaba pawgi maramda kaya thoina khangdaba aduga khangnabasu honadaba lorena masida chena lenaba honadaba misingi punsida oribasi lasingumani nuksina puningba maikaida puba palefung laitaba thasabani hariba mising asina kari harakani punsi asi ishwar khaktani yade aduna akhoi isagi apambu kharasu tawgani samaj ki su yanaba imung ki su yanaba tawgani ishwar khaktana yaroi aduga ishwar gi wahi khaktana yaroi haina soidana haidana makai punsi hingani khanju khangani hindropasu ugani yasinabagi punsi adu soidana urakani chilausing haribasi isorom dagi mai olopagi punsi kininga iba punsi kudong tininga iba punsi aduna isora china lepa aphawa pawda china lepa aduga hariba asibu khangnaba honaba ekhoi mathau tai maramdi Galatia leiba thajaba singatu su Christigi thawjalna kobi khraba mi singini aduna makoina laithokliba se ishorgi thawjalagini Christigi thawjalagini Christigi thawjalagi laithokpo obataragadi ishorgi asau adugi lambiromdani lakpagi ubagi maramna Paul haira koina sida paratarus uba fangbas aduga pada makhatana pada taresida mu yengminasi masi atopa aphawa paw amanate adubu nakhoibu wahaliba mi kharana Christigi aphawa pawgo sera nahanba pami hariba pada tare asida Galatia gi thajaba sing aduna laithokib aphawa paw adu atopa aphawa paw amanate haina polna mayek sing haiba du kun uba phange aduga makhoida tambiriba mi sing aduna towa pamle basi karino haina yengbo oiba taragadi Galatia gi thajaba sing adu wahanba amusung aphawa paw adu seranhanba pamba se makhoigi lana tabe mi sing adagi apambani aduga makhatana polna phamasida hariba si karino haribadi atopa aphawa paw ama leite haibasini polna pada tarukta tonganba aphawa paw leite haina haikiba adu pada taret asida atopa aphawa paw haina uba kun ubu phange aduga hariba atopa aphawa paw asi achumba aphawa paw ama nati haina polna phamasida hondoput ubu phange polna sandokpa achumba paw adudagi hena hapchinba mathau taba natraga lauthokpa mathau taba leite haina polna phamasida haibu ubu phange icham samna hairabada aphawa paw amakhak lei haibasini adu mahariba chuma aphawa paw asipu seranahanba pamba amasung leriba Galatia gi mising adubu chamam nahanba wahanba pambagi maramna makhoina ahenma thabak haibadi unkakpagi thabak aduga atoba dharma chinbagi thabak tawgadaba wali haina hapchinduna makhoina sandokpa lana tabe mising aduna sandokliba adu aphawa pawti manba Yesu Christa di yauba adubu aranbu paw amani haina maphamasida phongdoi Galatia gi thajaba sing aduna hoi chumi haina wakhalda khanthaba tawdana ishorgi wahida chang yengba tawdana laithoki adu orbadi ikoina wakhal khanbi abadi maphamasida achum aphawa paw amasung aranba aphawa paw asi kari no haibasing Galatia pada ani pada taraga taruk ta asumna hai wayan ya thangi thabak sing mapana mi imabu chunghanbi banate adubu Jisu Kristu thajabagi mapana ni hai bai khoina khanglabada wayan ya thangi thabak sing gi mapana natna Kristu da thajabagi mapana akhoibu chumhanbina ba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯆꯨꯝꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯗ 2ꯒꯤ ꯄꯗ 13ꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯜꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯗ 1ꯒꯤ ꯄꯗ 12 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯐꯪꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯖꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅꯤ ꯄꯣꯜꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯏꯁꯦ ꯄꯣꯜꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯗꯃꯁꯀꯁꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯣꯜ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯜꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯃ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯃ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯗꯕ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯅꯕꯁꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇꯦ ꯄꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯂꯩ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯑꯇꯪꯃꯟꯗꯤ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯟꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯟꯕꯤ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯈꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯟꯈꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈ꯭ꯔꯣꯁꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯈꯛꯇꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯄꯣꯜꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯍꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯟ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯔꯒꯠ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ
mahaki masasing oide aran ko bangi tabak mapung phade haina tambi ba asi ahan bada mokone jisubi yaro ani subada cross takta mapung phana loi pikhiba thabak sing adu yaro am subada jisubu thajaro masina maram oraga kari torkani jisu Kristo gi aphabo pa adu bu mi sing da lana serananna sandokani jisubu nungshiroi mi amana mahana nungshidaba mi adugi damukta kari aphaba torkani jisubu nungshidaba mi adugi damukta khangna mi aduna jisugi mayo thaba adum torkani thamoi kan haribase lana tambiba mi singi thaba achumba aphabo pauda su khaktamak wangna thagatkani mioi babuna nemna thamgani aduga aranbo aphabo pau adudana jisubu nemhangani aduga mioi bagi thabakna hena wangna thangatkani asini khena bai adu orabadi hawjigi matam sida mi sina kram haina lana tambi krisan oribase anaba fanaba punsigi padam phanghaunaba pusi se awa ana karimata leitanaba pusi se mai pa ngakta oinenaba aduna Krista yengjabagi mahutta akoi isada yengjahal isoda ngasabi mahutta akoi isadagi kuding musing se sungnaba honarakani masi lana wasak miyoibana tauba ngamba si pap natana tayamata leite akoi miyoibase paptagi pap tauba missing ngaktan how shameful we are kaya di kan ngai ori ko ithos koina pada taro masung tare asil uba fangliba asi lan aphawa pa saduliba amusung lan thasari ba missing adugi poloi adu kari oigini haiba adu polna pada nipan musung mapan asida tak u fang madudi sira lana sadugo misu sira lana thasar missing su sira andi poloi to verse tare ngapi kan nipan amusung mapan uba fangan sira masida hari basi animak lana sadokpa amusung lana thasar missing ani hari basi kriti wahida haibu taragadi sira hai base anathema hai basi upa anathema pada nipan amusung mapan asida koi dingminase aikoina nakoida sandung lamba aphawa pau adudagi onatena ba aphawa pau amada aikoi magna natraga sargadagi dut amana santok labadi mahak sira function aikoina nakoida hana hakibatu ainasu amuk hanna nakoida hairi nakoina fangkraba aphawa pau adudagi tongan ba ama kanagumana santok labadi mahak sira function haribasi atopa aphawa pau santok ba missing adugi mathakta leiba kudong thiningai oiba duni aduga hariba kudong thiningai oiba adu mi singdagi lakadaba nate adubu ishora masamakdagini maduti sira mahangna masi haibagi maramdi aphabo pawsi aikoina apamongda semjilaga hapsilaga lauthoga sandokpa haibasi miyoibagi matik nate masigi thoidokpa maramdi aphabo pawsi ishordagi lakpani ishorna miyoiba aikoigi apambagi matungina semjil sajilaga sandu haina hairamde olna oigira sargadu singnu oigira natraga kanaguma miyo ama hektin oigira aphabo pabu lana santuk lamba amasu thajaram oirabadi soidena sira fangani anathema fangani lomanai da batandi fangani norokta chatkani haina pol makoida khusien wahaini haibis aduga hariba aphawa pawsi sandokpa matamda kanasu kanbiyo fangoi Galatia ki thajab sing adu Jihudi gi luchingba sing aduna makhoida samam nanba thohanba wahanba thohanba khakta natana ishor gi sirap su panghan gadori lana tambi mi sing aduna silup sing da changle sangla ka da makoi sandoli ba phawa paw du mi sing aduna thajala kanda leitho halle a phawa paw bu chamam nanba gyan tahandaba polna haram da ma makoi na haram da nang chuma male lesing gi mi sing adusu makoi na kai dina chinghalise norokta chinghan asini kudong tininga be se poli wa khadale
masina ishwardagi su arang khubam pirakloi maramdi jisuna lubikhiba thabak aduda thajaba khaki mapalna ishwarne mi singbu kandibo oirabadi jisugi thabak aduda thajaba khaktana yade atopa thabak singsu yaugani haina tambirabadi kram hani ishwarna kanbigani masi oithoktabani aduna aranda aphuwa paw asibu sanduliba kana gumba ama hekta christian haina haijami oigira pastor oigira elder sing oigira deacon sing oigira natraga hariba arama tamiba aphawa paw sida thasiriba mi adu phawba sira phangani amaramda hairabadi achumba aphawa paw asida thasaba khudimak achumba aphawa paw asida thasdaba khudimak naroki lambida laithokuna chatlibani aduna aphawa paw adu ishwargi wahigi matungina sang yengba mathau tai sanduliba mising adudagi nusirab sinlausing gospel community church ki sinlausing hak arang kumang fangnaba silub asigi mioi ama oibe fangnaba ishwargi bor kudimang fangnaba aduga nakoina su arang kumang fangnaba lobana dal kosi fangnaba someone has cursed for you and me kanagumba amadi nang amsu aigi paw kidamukta sira phangre mi adu kanano khangpa pada ahumgi pada tara humdoi amasung tara marida yengbiyo pada ahumgi pada tara humdoi amasung tara marida yengbiyo Kristana ekhoi kidambak sira oibiduna wayen yathangi sira tagi ekhoi bu handokpiri maramdi masi iduna lei uthakta yanba mi adu sira fanglabani masi Krista Jesugi mapalna Abraham gi bor adu atopa jati mising da laknaba amasung aikhoina thajabagi mapana wasak bibagi bor fangnabani kanano masira aikoi dam sira phangkrise Jesu Krista nangai gi damukta nangai gi paw gi damukta aikoi bu handokpinaba Kristna sira phangki aikhoida wasak bibagi thawai haibidi thawai singba fangnaba lausing Kristabu thagatpam thoktabra numit khudingi Kristabu thagatpam thoktabra thadam lausing hariba pada ani pada nipan amasung mapan asi pawa matamta nakhoi ishor thagatningdabra natraga lana tabiba mising amasung lana thasaba sing mi adada hana wakhal hana songsinbra akhoi isagi punsi hana ningsing minasi ahaknasu ishor thagatfam thoi maramdi kariguma nang ai hariba arama apho paw sida thajaram oirabadi akhoi karai jatkani aikhoi norok soiduna phanglamkani sarastika bi yai christian di oibi yai manba yai adubu wayen banumita jisun halakba wahangda akhoi kari kumgani karigumba nangaina lana apho paw sa thajaba oirabadi jisu ai nangi arang khubongi thabak adu khakta natana thajate adu khakta da thajate aduna atopa aigi oiba thabak singsu yawi haibasi aina thajaraga pase hinglagi haina haiba tamda jisuna kari ba kompira kari medada jisuna haraun aibu konsin bigadra natraga aina khoi karununa khangde haina harakatra jisuna pamba pakhum oiroi sinlausing automatic kiningai aduna gospel community church ki sinlausing ikina thajri ba chuma pho paw asigi dam ishwar bu thagat pam thoi aikhoi siratagi kanbi ba asigi dam ishwar bu thagat pam thoi aduga lana aphawa paw da laithok kadaba punsi adudagi section minasi hariba lana tambiba aphawa paw asi aduki mati khudong thiningai oibegi maramni polna pada nipan amasung mapanda pigani pada nipan amasung mapanda sakmana ba wakhalonda tungan ba wahina lana tabiba singna sira phangani haina hanjina pada nipan amasung mapan sida haibasi duga aikhoi gi marakta so khangdaba
inausing marupsing yarabati aina hak akoina haijage Jisu thajadaba se sira Jisu bu yadaba se sira maram de hari se achumbani ari ba walem ne bagi laresing na ku ubo fangi ai Bible verse kara ko tawjirake maihongi pada ahumgi pada taramedi ihana hanmena sirap tawki kanata lenda mahron pada bahum pada taramari adudagi Jehovah na ishorgi linda haiki nahanu masi tawkhrabanina nahak sasan punamuktagi lanloki sa kudimuktagi hena sirap pirabani nahak napungna sitna salagadi nahana na pujisupwa uful sagani ishona sirap tawkiba kudimak oithoi thoi thokre thogli tholakani Anisuba wayan pada kunteret pada kun ga tarum wayan yatang asigi wa punamak ngakdaba amasung tawdaba mahak adu sirap function aduga mi punamak na haiki amen Shorgi wayan tan ngakdaba shona haki ba kudibuk tawdaba sirap anisuba wayan phangkibi u phang aduga Jeremiah padu taraga mathoi pada ahum Nahana makoy da hayo Israel ki isor Jehovah na asum na hay walim na ba asiki wa in the mi adu sirap function isor ki wa in the boy taragdi sirap ahan duga anu walim na ba dum yeng minasi ahan ma Korinthia pandu taraga taru pada kungeni thoi kanagu mina ibungo Jesu Christ bu nungsidrabadi mahak anathema oishanu marathema Jesu Christ bu yadaba ishor bu nungsidaba mahu thajadaba mi kudimu singse sirap thangene hana mafam musida taak uwa fam aduga mati pandu kunga manga pata ipuka matoi matamduda mahan oirom da leiba makhoi du haiki sirap phangba sa aingondigi chathokna diabol amasung mahaki du singidamok tharang tawkhraba loma naitaba maida chatu noroktene thari sirap phang mi singse saragade nate Mark padu tarag mathoi pada kunga mathoi Maduda Peter na nising laktuna makhoi da haiki Rabbi yengbiu nahangna sirap tawkhiba hayit pambi adu kangsile Jesus Christ sirap tawkhiba do hingaga leiramde kudakta kangsil sirap tawba khudimak tumna mangani aduna karigumba nakhoina isor khangjiba inausing marabsing nakhoina paptigi puning hongtuna Jesu Christ bu nakhoina samaki kandiba pu amasung prabhu oina loksin da bu oiba taragadi nakhoi nirokta chatkani masi achumani thokre thokli thoksu thokhi kan aduna nakhoina karigumba nakhoina sagi paptigi puning hongduna isida changjara bu taragadi shona soidana kanbi kani nakhogi papsing aduna yamle haina khalam yai adubu ishorgi minusina hel mahana nakhoibu loksin bi aduga thawagi bor phang bibi gani masi aina haijimanate ishorgi wahai da yawi romia padu tara pada mapan amasung tara asumna hai madudi nahangna nahaki nachinda jisubu ibungoni haina phongdok jarabadi amasung nahaki thamoida ishorna mahapu asibasingi maraktagi higat hanbire haina thajarabadi nahakpu kanbigani maramdi mina dharma chima fangnaba thamoina thajai aduga arantubam fangnaba machina phongdokjai jisna lakbiu nakhoi soidana kanbigani aduga arobina pada tarada yengminasi maramdi aina hojik mi singna natraga ishorna yanaba thiribra natraga aina mi singbu pelhannaba thiribra maramdi aina hojik phawba mi singbu pelhannaba hotnaramlabadi aina Christigi manai oiramloidabani Polna mafam asida amuk onsilagli basi maruina aphawa paw sandokpagi mawong aduni aduga mahaki mafamda leiba thagol tobagi wakhalun aduni sida u phangisi mahangna wapaw sandokli basi misingna pienaba nate adubu ishwargi aningmagi matungina sandokpani haina phongdokpa adu uba phangi aphawa paw sandokpa miyo amaki thamoi amasung wakhalonda leigidaba adu karino haibu oiba taragadi ishor masamu Polna masamu adu lana tabiba mi singa sangdamna na wa haibado koina ugani
mahusana miyobagi thamoi asi ishwargi mayokta lei aduna misingna aphawa pau asi loksin ninghanba heman khibana kaidore haiba matamda misingna yanaba mawngna sanokpa mising lei hariba simangni galatia singlupta thokli basi lana tabiba misingna kaidawi misingi thamoina pamba hauzik matamna harigana dishubu thajab orobadi lanthum phangani awana pa leiroi nsiki panamsing soidana phangani nungaiba ngakta oigani haina lana wasaktuna khrijan uhainaba hotnaba mising kaya moram ama lei hariba si hauziki matamda aikoina taraba uraba usum khanglaba ngaktan hariba wasakpa singse hariba wapau singse polna mahaki wahaida haraba haiba obetaragadi tonganba aphawa pawena haibe aduga hariba aphawa paw simak achuma aphawa paw amanate misung pelhanna basanok pa aphawa paw ni haibatu mayek singna polna haibatu fangi adubu pol masamakti asum haina kedunungna tawde mahak achumba aphawa paw sandokpa mini aduga hariba aphawa paw sanokpa matamna mahak yasinaba tawde misingna pelabadi yare khanduna sandokte mahaki thamoida kana lei ishor lei mahaki wakhalda ishorni yaba aphawa paw asi khaktamak sandokani haibaki wakhalun lei aduna ni mahangna mafam asida lana tabiba misingumna mahangna mising pelhanna sandokpa natte adubu ishorgi aningba aduri haiba mahana phongdoi aduga mahatana mahangna hariba adudi karigumba ai hangna misingbu pelhanna sandokpa oiramlabadi Kristaki pakhosutpa oiramdrabasu yaina adubu mahak asuma tawde Kristaki manai ama oibaki thabak adubak mahak tawi aduga makhatana mahangna taramliba thagol adu achuma bagni aduga mahangna sandoliba aphawa paw adubak nisu Kristaki masamaktagi lakpani haibade koina pada amagi adum amagi pada tara mathoidagina kunga mari phawba paba obetaragadi polgi agi thawulgi matangta mahana ngakthokba defense tawba achumani haib upado uba fangai mahagna sanoliba aphawa paw tu mahak masadagi lakpa nate haibna mahana hariba pada tara mathoidagina kunga mari phawba sida mahana phodok uba fangai adu batari koina telamna aphabo lana tabiba missing lana aphawa paw sanopa missing ki mong matau nature aduga achumba aphawa paw sanopa mi adugi nature mong matau duga kramahina taw habu koi mu yengis ahamada lana sanopa missing ki or lana sanopa pastor singna mukoi pasida kai origani mukoi ahamada aina adum haikibugumna mukoina aphawa paw adu sirana na sanokani ani subada misingbu Kristaki matangda bhapta handagi mahutta wahangani amasung chamamna hangani asi mukoi anisuba mukoi nature aduga ahumsubada ishwargi aningbagi mahutta mukoi masabu hena wangna thanganaba aduga misingbu pelhannaba mukoi aphawa paw sandokani masna maram oirakandadi mukoi aphawa paw adubu yasinnarakana sandolibase hariba ahumsi koina uba phangani aduga anisuba mathangda achumba aphawa paw sanopa mi amagi musidi kai organi ahamadum koina khamgumna achumba aphawa paw adu sandokani anisubada aphawa paw adu ngakthokani personal ki thakta aduga church ki thakta ngakthokani aduga ahumsubada aphawa paw da yasinaba taroi adubu ishwarga aningbudagi matungina sanungnaba honagani haribasi aphaba opaw sanopa chumna sanopa misingi mong matawi aduni silausing haribasi koina khangle pada taruktakina tara phaw koina pai khangle bhap taminari adu obetaragadi koi kusidagi kari tawkani kramani koi hingdokani aigi oina mayamda application marikak pijage ahanbada aphaba wapaw achumba aphaba wapaw aduda chena lepu amasung lana tabibasing thingu anisubada aphaba wapaw gi maramde hena khangnaba hono hajabagi mapalna babal babagi mapalna church ki gathering sing de hena yawbagi mapalna
ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯆꯦꯄꯜ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯧ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯉꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏꯇꯥꯒꯤ ꯁꯤꯂꯨꯞꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯂꯨꯞꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕు ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ나 ꯆꯦꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕ ꯃꯤꯟꯁꯅꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯦꯜꯂꯝꯅ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯀꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯡꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯊꯟꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁꯨꯂꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯆꯕꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕ ꯄꯥप ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯂꯨꯞꯄꯨ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯥꯃꯦꯟ